Saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, kalivũ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nye nĩtawa Masikitaka, ũla ũkũnengelea maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui kwĩkanĩsya ndeto mathikonĩ ma mwĩĩtu-a-inyia wa MCA wa Endau Malalanĩ. Ngavana Wavinya Ndeti easya ndeĩsa ũvata amemba ma mbunge ya Masakũ kũvulana na kũthũkũma na atongoi angĩ. Mũvĩa wa ũkui wa KeNHA kwendeka wĩkĩe tũmondo kĩsionĩ kya Machinery Kibwezi kumana na mbanga mbingĩ kĩsionĩ kĩĩ. Na kyama kya kũkitĩa mavata ma alimũ kya KNUT nĩkyaweta kĩyĩtĩkĩla kũtilwa kwa mĩsaala ndĩvinĩ sya nyũmba kwa alimũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, twĩambĩĩa maũvoo maitũ kuma kauntinĩ ya Kitui, vala ũtongoi wa mbunge ya kaunti ya Kitui nĩweethĩwa na ngusanĩsyo nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũmumaasya mwĩĩtu wa inyia wa MCA wa Endau Malalanĩ, Erastus Mbuno, na ĩndĩ mũnini wa ala aingĩ mbungenĩ ya Kitui, Jeremia Mutua, awetie kana ngalĩko ya ũlei nĩkwĩthĩwa yĩithũima na kũĩkĩĩthya kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyĩatĩĩe nzĩa ila mbaĩlu nthĩnĩ wa ũthũkũmi. Ũneeni wake ũivĩngĩĩswa kwa vanene nĩ mũnini wa spika, na ũla nĩ Christopher Nzilu, na mũtongoi wa ala aingĩ, Harrison Maluki, aiweta kana mbunge ya kaunti ya Kitui ndĩ na ngalĩko ya ũlei kwa oyu. Livoti yake Elina Mũsangi. Asante. Tunaweza jipanga na Ũteti wĩnatiwa ĩtina kyathĩnĩ kya mathiko kya kũmumasya Mwandu Mũtheo Mbuno, mwĩĩtu-a-inyia wa MCA wa ward ĩĩ ya Endau Malalanĩ, Erastus Mbuno, kyathĩ kĩla kĩnaetete vamwe ndongoi kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Onania kyathĩnĩ kĩĩ, mũnini wa mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ĩĩ, na ĩngĩ MCA wa ward ya Ngũnĩ Jeremiah Mutua nũwetie kana ta ngalĩko ya ũlei, mbunge ĩĩ ya Ngũnĩ nũkũĩkĩĩthya kana nĩũngama waĩku serikalĩnĩ ĩĩ no kana mwene nzĩ avikie kũkwata maendeeo ũndũ wathiwe. Syĩndũ kũla kwene nzĩ nũndũ mathani. Na yakwa andũ ma Kitui, ta deputy minority leader, nĩ tayari ningeoma mwete sipesi mathana. Na malea kwete. Ta deputy minority, tutapambana na wao unyo kwa unyo. Nĩ ndeto ila sinaliwe kwa vanene nĩ mũnini wa spika kauntinĩ ĩĩ na ĩngĩ MCA wa Kiangu Ĩtheo West Christopher Nzilu. Yu oweta kana serikali ya Ngavana Julius Makau Malombe ta ĩsikie kwa ũthũkũmi kwĩ mwene nzĩ ũtalany'a ĩmwe katĩ wa mĩlati ĩla yambĩĩswe ngavana ũũ asyoka kĩvĩlanĩ yĩngĩ. Ndĩkwĩngwa nĩ mũndũ nĩyo ĩmaingĩte. Ĩmaingĩte ata ngũnenge point itatũ, ĩthi waisoma katika kũngũ na mitandao yonthe. Ĩla twalikile, tweethĩie ve na ghost workers 935, mo manekĩte maini 935 methũkũma kaunti. Na nĩmakwĩvwa, yu tũendee. Vamwe na kyũma, nĩtwangamisye mĩsala, na assembly tweetĩkĩla, na tũendee na kũchunguza ũla walikilye maini katika system nũũ. Namo nĩtũũmakwata, kala kamwana. Mailĩ. Tweethĩie matinga monthe, mo mwene manatũlilye ĩũlũ wa mavia. Na ũkĩthĩa ngalĩ yathũkie myaka 3, nĩnyusaa mauta kĩla mũthenya, ĩnywa ndiseli kyoko, na ĩnywa petro ũyo, na no tũmaatĩĩte na no tũũmakwata. Ya katatũ, ĩla twainelitĩie kwoo, nĩmwĩwie asiasa kwĩtwa kyama kĩva, twainelitĩie ndeni twewa nĩ sya 2.4 billion. Ĩla kyũma kya wĩa na assembly tweetĩkĩlile vasova committee, syeethĩiwe ila syakwe nĩ 1.3 billion, 1.1 billion yendaa maseve. Syĩndũ ila mũnonie ndakĩtalĩ mũno na kyũma meka vano nĩ kuma na isu syendaa. Nĩmwakwatya? Mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ na ĩngĩ MCA wa Mĩw'anĩ nake Harrison Maluki nũwetie kana serikali ĩĩ ta ĩtanamba ũvikie kwĩthwa na vata wa ndongoi sya ũvinzani kwa kĩla ũkũweta ta iendee na kũmathũkũma ene nzĩ kwa wĩananu na kwĩanana na watho wayo ĩvindanĩ ya ũteti. Serikali ya Gavana Malombe iko imara na anaendelea kufanya kazi, na ithyĩ ta MCAs twĩ vu tũmũkwete kw'oko nĩ kenda ĩse kwĩthĩa nũendee ũthũkũma andũ ma Kitui ũndũ wamathie. Nĩ sawa sawa mbaitũ? Kĩla kĩngĩ, Mbaitũ andũ maitũ Malalanĩ, nĩmũkũlya mwendee kũsupport kyama kitũ kya Wiper. Na mũsupport kyama kitũ kya Wiper, mwasupport Mheshimiwa Mbuno, mwasupport ngavana witũ Malombe, na mwasupport mũsumbĩ witũ ũla ũkĩte mwaka wa 2027, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na mwasupport Irene Kasalu, ũla nĩwe women rep witũ. O ta ũu nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana serikali ĩĩ ta ĩna ngwatanĩo kĩtuminĩ kya ũmathũkũma ene nthĩ. Twende kũsupport serikali yitũ na MCAs onthe ala wona vano, ona nzũva kwa syu twavika kũla mbunge, twĩthĩa tũsupportĩte gavana witũ Doctor Julius Malombe, nĩkenda ese kwĩthĩa nĩwadeliver katika manifesto yake ĩla wathie andũ ma Kitui. Naitũ nĩtwatetheanĩsya ta MCAs, wĩse kwĩthĩa naitũ nĩtwadeliver manifesto sitũ ila twapromisie andũ maitũ. Na ũkasya no wingĩte serikali ĩmini no ũtwingĩte. Na kwoou ithyĩ tũingĩka, na serikali ĩndingĩka nĩyo ĩmaingĩte. Ĩmaingĩ. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Namo maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana nake ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta kana ndeĩsa ũvata amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ kũvulana na kũthũkũma na atongoi angĩ nĩkwĩthĩwa mena ũthasyo wa kũthengeanĩa na kũneena. Na ĩndĩ Wavinya aineena na ene nthĩ ma Matũngũlũ, aweta kana ndeĩsa ĩtĩkĩla ũteti mũthũku nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake, na ve vata atongoi maneene kĩla kĩtonya ũtethya ene nthĩ. Ĩngĩ nĩwaumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala methĩĩtwe mayananga mĩlati ya maendeeo isionĩ sya Matũngũlũ, aikũlya mosewe matambya metu. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Wavinya Ndeti aineena kavindanĩ kala wavingũa ndambũka ya mbee ya kũneenany'a na ene nthĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, aweta kana we ndasiĩĩe amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ kũvulana na atongoi ala angĩ mena ũthasyo kũendeea na ũneenany'a na aya kenda kũwony'a ĩũlũ wa ũthũkũmi. Aithesya nzeve na kũweta kana ndaaĩsa ũneena ĩũlũ wa ala methĩĩtwe maivulana na ayumbe kana atongoi angĩ kauntinĩ ya Masakũ. Kĩla mũtongoi e free kũthũkũma na ũla ũkwenda. Na ĩndĩ nĩ vata mũndũ ũthũkũma na mũndũ. Nũndũ andũ measya aĩ ngavana ĩ, angany'a mekĩie mathi maangany'a ĩ, ngavana yambĩĩsye ũteta, yu nĩteta nĩkĩ? Ti democratic right? Ona ũkamakũlya, vai mũndũ ona ũmwe naaĩka ata na akũlya. Kwoou kĩla mũndũ nĩ free kũthũkũma na ũla ũkwĩka ata? Ũkwenda. Nũndũ 2027, andũ aa makangũlya Wavinya, nĩtakũthingĩsa ĩngĩ, twakũnĩa kula, watũeteie kyaũ? Kwoou, andũ ma Matũngũlũ, ĩw'ai mwĩ na mũuo wa ngoo na akili. Vaa Wavinya aendeea na ũweta vata wa kũĩmĩa mũuo na ngwatanĩo katĩ wa atongoi anyuve isionĩ syonthe, na kũveta mĩvaka yonthe ĩla ĩtonya ũtuma mwene nthĩ avinyĩĩka kana mwene nthĩ kũlea ũthũkũmwa. Ĩĩ kyumanĩtwe na atongoi kũamana kana ale ũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa maũndũ ma ũtongoi kana ma ũteti. MP, ona maseneta, ithyonthe tũkwatane. Nĩtakwatane, na vaa nĩnosete ona DG, ũla ũnaĩ deputy governor, Maleti, ngamũnenga ta advisor wakwa wa climate change, sewer and, nĩmũmbelewa? Masakũ ĩno nĩ yitũ ithyonthe. Ekai kwĩkĩwa kasũmba ka andũ mũtwe, mũyĩwae mama, mama ndenda andũ amwe. Vai mũndũ kũlea. Tũikaete siasa sya kũkitĩthya kyaũ andũ. Nĩ mũuo wa ngoo na akili nĩmũthũkũme. Na kaũ mwingĩ ndiende. No kũnginya. Ũla ũkũnginya. Yu amenda ene nthĩ namo kwĩsũana na maũndũ onthe ala matonya kũmaany'a na atongoi kana kũmaingĩĩa ũtetinĩ ũte mũseo na kũtuma maũndũ mambĩĩa na ũkwama isionĩ sya ndũanĩ. Ũkangũlya makũlyo. Mũmbĩe mama ĩ, naku nesa ũkũlilye kĩvĩla ĩ watwĩkie ata? Kwoou mũikekwe na nzika. Mũikekwe na kyaũ? Na nzika. Mũikekwe na nzika. Syĩndũ ii mbingĩ siendee kũũ ũlwai nĩsyo. Nĩtakwatĩanĩa? Ũlwai nĩsyo. Kĩla nyie ndeenda nĩ siasa wĩanĩ wakwa. Nyie ndienda siasa. Nũndũ mũndũ ũkwete siasa endanie na raia. Kenda ndũkwatĩanĩa na mũndũ ũkaũmĩsya raia, kwani raia ĩmbĩkĩte ata? Kwani nyinyi mmenifanya nini? Ve kĩndũ mũmbĩkĩte? Ve kĩndũ kĩtuma ndamũthũkũma? I'm going to work for you. Nĩtakwatĩanĩa? Nyie nĩngũmũthũkũma. Kĩla ndekwenda nĩ siasa. Na syĩndũ ingĩ sya kwasya nĩnenga wĩa Asomali. Asomali na Islamu, ona kũu nĩkw'o maĩ. Ota ũu nĩwamaka kana kũweta kũlea kwĩanĩwa kwake ĩũlũ wa wanangĩko kana wanango wa malĩ ĩũlũ wa mĩlati ĩla ĩtwaiwe kĩsionĩ kya Matũngũlũ na kũndũ kũngĩ. Aiweta kana ve amwe ma ene nthĩ maendee na kwananga mĩlati na ve waĩlu makaendeea na ũmĩsũvĩa kwĩthĩwa yĩetete kũmatethya. Kĩla mũndũ athũkũme wĩa ũla wa kyaũ? Mũndũ athũkũme wĩa ũla wake. Nũndũ nĩsembwa nĩ Matũngũlũ-ĩ, na nyie ndyaatia mũilyĩ ũũ-ĩ. Nĩ kyaũ kĩendee? Nĩkĩlwa naseũvya project. Ĩthukĩĩsyei, nĩnaseũvisye kĩw'ũ kya ng'alalya kĩnyuwe na andũ makatala. Andũ manathi manavandalize, manakũna. Ii nĩ pipe na kĩw'ũ. Nĩnya mekũima kana nĩnyo mekũima? Kĩw'ũ kĩu nĩseũvĩtye nĩtwaa kwakwa mũsyĩ. Neekĩa ivwaũ syakwa maitila. Maikwenda project syakwa ityonekana ta syakwa. Ba Matũngũlũ mwenda tũthũkũme ũu? Mwenda tũthũkũme ũu? Yu mũndũ athi aitila ivwaũ syakwa, na nĩthũkũmĩte. Ivwaũ syakwa sitilangĩlwa, sitilangĩlwa kyaũ? Pipe sya kĩw'ũ syĩthi ũvunzangw'a, ivunzangĩlwa kyaũ? Na no andũ ma Matũngũlũ meka ata? Yu asu meekie kĩu, nĩwĩsĩ nĩ kũla kwenda kwonany'a-ĩ, ũndũ mama wanaisye twa kĩw'ũ makatala, ĩ kĩw'ũ kĩikavika Tala, nakwa ĩswĩa nĩ naku. Na nyie nde mũthee, ndwĩsaĩw'a nĩthea kyaũ mũndũ, lakini wanginya ona kethwa nĩwoni kũkwĩa nginyũke. Nũndũ kũitasĩĩa na maendeleo makwa, ndyĩka ata? Ndyĩtĩkĩla. Kwoou mbaitũ, nĩmwĩa project syonthe ila ngũete Matũngũlũ nĩsyĩke ata? Project isũvĩwe. Na siasa mbingĩ andũ me nasyo nĩmaekane nasyo. No mũkavw'ĩka mwaki. Ndwema kwĩka ata? Na mwaki ũũ wa Masakũ nũkwĩka ata? Na wĩakana na kyaũ? Na maendeeo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Namo ayumbe ma ngwatanĩo ya Azimio One Kenya matongoew'e nĩ ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Senate, Stewart Mazayo, na seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩo Wambua nĩmamwenda President William Ruto etye ũekeo kwĩ Akenya kavindanĩ kaa nũndũ wa kĩla ũnawetie ta kũtĩsya andũ ala mokaa kwĩkĩa viasala kana kũkũna ũtandĩthya vaa nthĩ ya Kenya kuma nthĩ sya nza. Ũneeni wa ndongoi ii wĩũka ĩtina wake President Ruto kwĩ Wakyumwa aineena ngalĩko sya Western kũkany'a angangany'a ala meũlikĩlĩĩla moalyũku sektanĩ ya sukalĩ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Josephine Koki. Imwe sya ndongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya nĩsyamwenda Mũsumbĩ William Ruto etye ũekeo kuma kwĩ ene nthĩ kwa kũtĩsya atandĩthya ala mokaa kwĩkĩa viasala kana kũtwaĩĩsya ũtandĩthya vaa Kenya kuma nthĩ ingĩ. It is important that the President of the Republic of Kenya must apologize to the Kenyans and all businessmen who are doing their businesses in this country. Nthĩnĩ wa ũmbano na andĩki ma maũvoo mbungenĩ, atongoi aa ma mbunge nĩmamũtũla mũtĩ Ruto kwa kĩla maweta ta kũtĩsya atandĩthya. It is quite disturbing to hear that a whole president threatening investors in Kenya by claiming that they be arrested, deported, or taken to heaven. What message is the president sending to investors who are not explicitly supporting him? Does it mean that if your political views differ with the president, then you risk falling short of this wrath, of his wrath? Ndongoi ii nĩ vamwe na ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Senate, na ũla ĩngĩ nĩwe seneta wa Kilifi, Stewart Madzayo, mũnini wake seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩo Wambua, na seneta wa Migori Eddie Oketch. We are hearing these utterances at a time that the country is desperately in need of national dialogue. And this national dialogue that the president himself is championing, together with Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, at the core of this dialogue is economic issues, economic issues that have bedeviled the country. So to hear a president attack a personality that is key on industries that are anchoring our economic capabilities as a country is unfortunate. Ũneeni wa ndongoi ii wĩũka ĩtina wa President William Ruto kwĩ Wakyumwa aineenea ngalĩko sya Western kũkany'a angangany'a ala meũlikĩla mawalyũku sektanĩ ya sukalĩ, vala ũnawetie kana alũsani onthe mena nzĩa itatũ syoka, kũthi yela, kũthama Kenya, kana kũthi ĩtunĩ. Hakuna mtu ataendesha mambo ya ufisadi kwa hii Kenya. Wafisadi wote, maneno yao ni tatu. Number one, wahame Kenya. Number two, waende jela. Number three, wasafiri waende mbinguni. Hakuna maneno ingine. Kwĩanana na Madzayo nĩ kana ĩtĩsya ya president nĩ ũndũ ũmwe na kũtĩsya kumya mũndũ thayũ, ayasya nĩ ũvathũkanu na katiba. Your business being labeled as cartel or living in fear causes your life, cause your life is being threatened. The president was out of line in stating that Mr. Rai be taken to heaven. And we all know what that means. Mr. Rai's family has had a long history of investments in Kenya, in edible oils, sugar, and other products. It has extended its dominance in the sugar sector, thus President terming him as a cartel. We shouldn't have a president who threatens people that don't disagree with him on anything in public. And I know that perhaps the president is unhappy with whatever it is that Rai has done, but there are better ways of dealing with those kind of disagreements. Ndi ripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Josephine Koki. Na ĩndĩ mũvea mwana mũndũ ĩ Josephine Koki, tũisonga na mbee nĩ kana nayo silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũkui malelũnĩ manene wa KeNHA nĩyakũlw'a kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka ĩkĩe mawalany'o ma tũmũndũ kĩsionĩ kya Machinari lelũnĩ mũnene wa kuma Mombasa kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi kumana na mbanga mbingĩ ila syendee kwĩthĩwa syĩkũsĩĩwa kĩsionĩ kĩĩ na kũtia ũtalo mũnene wa ene nthĩ mate na thayũ na angĩ me na maũmĩsyo mai. Maineena na aandĩki ma maũvoo kĩsionĩ kĩĩ vala kĩokonĩ kya ũmũnthĩ mbanga ya lelũ yatia mũndũ ũmwe ete na thayũ na syana syake ilĩ kũkwata maũmĩsye kavindanĩ kala syĩsyokete masukulu. Ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ ũũ matongoew'e nĩ MCA wa Thange, Katumo Musyoki, nĩmaweta kana vethĩĩtwe na mũisyo mũnene kwoo, kĩndũ kĩla mendaa kĩthĩnĩkĩwe kwa mĩtũkĩ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ken Mũlinge. Nĩ kĩsionĩ kya Nzayoni, vala ene nthĩ makĩlĩlaa lelũ mũnene wa Mombasa Road nĩ kana kũlika sokonĩ wa Machinari kũtwaĩĩsya maũndũ moo me kĩvathũkany'o. Kĩsio kĩla kĩvĩndũkĩte kwĩtha ne mũkautĩ wa mbanga mbingĩ na kũtia ene nthĩ aingĩ mate na thayũ na namba nene yoo yĩ na maũmĩsye mai. Kĩko kya oyu mĩtũkĩ kĩ kya saa 10 sya kwakya wa kwamũkĩa wa kelĩ ũũ vala mũsyai ũla ĩũmaĩte kamwĩlĩtu na kamwana kake masyokethya sukulu kĩsionĩ kya Mbooni kaũntĩnĩ o ĩĩ ya Makueni. Ũtiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũkongwe kamotanĩ kake ĩkilanĩlya lelũ ũũ wa Mombasa Road kĩsionĩ kĩĩ nĩ mbasi ĩla yumĩte ngalĩko sya Mombasa yelekele ngalĩko sya Nairobi. Mũsyai ũũ ũtiwe nĩ thayũ wĩ mũtavany'a wa kanisa wa AIC kĩsionĩ kya Ũtithi wodinĩ ya Thange kwa ĩsyĩtwa Reverend William Wanzeki. Kĩsionĩ kĩĩ nĩtwasya mũndũ e vata na e pastor wakwa, Reverend William Nzeki, AIC Ũtithi. Na vandũnĩ vaa nĩvethĩtwe na accident mbingĩ, na ndĩsĩ silikalĩ nĩyo ĩtatekea that action. Kumana na mbanga mbingĩ kwĩtha syingĩvĩte kĩsionĩ kĩĩ ĩvindanĩ ya vau mbeenĩ, silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa malelũ manene wa KeNHA yeekie tũbumps tũũ tũini kana rumbles nzikaĩonĩ sya kũola mwendo wa ngalĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Nzayoni. Ĩndĩ kwĩanana na ene nthĩ nĩ kana kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩitethya nũndũ tũbumps tũũ tũyĩthaa kĩsiĩ kya mateleva kũola mwendo kĩsionĩ kĩĩ, kĩndũ kĩla kĩtumĩte mbanga siendee kwĩkinyĩa. No nginya silikalĩ ĩsũvĩe andũ mayo, na kũsũvĩa andũ mayo nĩ kwĩka regulations ila syaĩlĩte. Ethĩwa nĩ bumps ta vaa vakekĩwa bumps, na ũndũ ũũ wĩthĩte kwa ĩvinda yĩasa, na vakasya andũ aingĩ me kĩtumi, o na mwene nthĩ ũla wa kawaida ũkese kwĩthĩa ndeũtetheka. Vile wameajiri watu wa kufagia barabara, wanatoa matawi hapa, kila kitu, wanachukua takataka, wanaenda wanarusha. Let's have that national government working on our behalf here. Waweke bumps mzuri. Si unaona vile wanapita? Eh? Hakuna bumps iko hapa. This nonsense they are doing here. This nonsense. Hakuna bumps hapa. Wanatudanganya hapo na kuna bumps. Hakuna bumps. MCA wa wodi ya Thange, Eric Musyoki Katumo, ũitongoesye ene nthĩ kwenda mũvĩa wa malelũ manene vaa Kenya wa KeNHA kwosa ĩtambya na kwĩkĩa bumps sya iwango ila syaĩlĩte kĩsionĩ kĩĩ nĩ kana kwĩtaana mathayũ ma ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Machinari. Nĩtũ petition kwa KeNHA na kwa national government matwĩkĩe bumps vaa. Maema ũtwĩkĩa bumps vaa in the next, nĩtĩĩvanga. Tamba ũmina kĩmeto kĩu twĩ nakyo, na tamina na issue ya kĩmeto. Ĩndĩ tĩĩsyokea kwĩkĩa, either tĩkĩa maandamano, tĩete matinga vaa nzĩa ĩno tĩ block. Ũsu kwĩthĩa ndĩvĩtĩka. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa silikalĩ nĩyatwĩthukĩĩsya. Nĩkwĩthĩa ti ĩndĩ ya mbee kana ya kelĩ, vaa vakongĩwa andũ aingĩ mũno. Vaa nĩvakuĩte andũ more than 20 lelũnĩ ũyũ. Andũ maikua na vaikilĩlw'a ũu, andũ maikua na vaikilĩlw'a ũu. Ĩ vavikie mwiso. Nĩvaĩle kwĩkĩwa bumps nĩ kana ũkese kwĩthĩa nĩ ma accident nĩmaoleka. Mwĩĩ wa mũtũtia wosiwe nĩ maovisa ma volisi ma lelũnĩ kuma kĩtuonĩ kya mũtitũ wa Ndei na kũtwawa sivitalĩnĩ wa Kambu vala wĩthĩwa ũyĩkĩwa ũthĩnzi. Vala nosyo syana ii sya mũtũtia isembiwa sivitalĩnĩ wa Amref Kibwezi kũkwata ũiiti wa mĩtũkĩ, mbee wa kũthamĩw'a sivitalĩnĩ wa Makĩndũ kũkwata ũiiti mbeange, vala ikometwe kũvikĩa oyu. Ndĩlivoti ya Mũtongoi TV kuma Machinery Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee, nĩ kana nakyo kyama kya kũkitĩa mavata ma alimũ kya KNUT nĩkyaweta kana ndĩvi sya kĩnandũ kyeũ kya nyũmba nĩ kĩtuĩ kĩmwe kĩnene kĩendee kũsumbũa mĩsaala ya alimũ, na ĩndĩ kwĩanana na mũvĩa ũũ wa KNUT nĩ kana vayingwa kĩndũ kĩw'o kya kwongela athũkũmi mũsaala na kũatĩĩa ĩngĩ o kala kanini ũmongelile na kũkosa ĩngĩ kwĩsĩla koti. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Benjamin Mwaka. Mũthenya ũmwe ĩtina wa syama sya kũkitĩa mavata ma alimũ kwĩkĩa wĩw'ano na nzama ya kũmaandĩka ya TSC ĩũlũ wa CBA mpya, yu kyama kya KNUT kĩwetwa na kũtw'ĩka silikalĩ nĩyetĩkĩlile kũnenga kĩla mwalimũ mautĩĩo ma nyũmba. Ngewa ya ndĩvi sya kĩnandũ kyeũ kya nyũmba kwa silikalĩ nĩ mũio mũito kwa alimũ onthe. Ũũ nĩ mwĩi wa kĩnandũ nthĩ yonthe wa KNUT, James Mũua Ndikũ. Nenda kwasya atĩĩ, ti fully solved. No. Ĩsu yĩkie kũsolviwa, o kũtata kũsolviwa kaĩndũ kanini. Nĩkĩ? Nũndũ kĩndũ kya mbee, alimũ mai na mbesa sianĩte. Kwĩanana na KNUT, nĩ kana kwambĩĩa ĩyoo nĩmambĩĩisye mũsukumo wa kwenda silikalĩ yongele alimũ ĩininĩva kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa ĩana kya mĩsaala kĩla kĩtialĩte maũnungunĩsyonĩ moo makũũ, no kana kũĩkĩĩthya o na silikalĩ ĩkaete koti syĩva imbya. Vayingwa mwalimũ ũvinyĩĩe kĩ-mũsaala, savalĩ ĩla yawetwa no nginya yĩanĩe. Tetĩtye 60%. Tũtesĩ kũndũ kũkaetwe housing levy, na tũtesĩ kũndũ kũkaetwe syĩndũ syongele sya NSSF. Twetĩtye 60%, na tũnengiwe 10%. We are saying this. Still, alimũ, ketha nĩ kũlingana na union yu, ona mbesa syoo iikwatwa. Ĩĩ. Na ikwatwa, mamina ongelwa percentage ĩno yatiala ya 50%. Ndũnengae mũthũkũmi mbesa na ũkasyoka ũka withdraw kana ũkasyosa vate wĩw'ano waku na mũthũkũmi. Tĩaĩtha na wĩw'ano wa kwasya atĩĩ, kana ve na vata wa kũtila mbesa sya housing. Mautĩo aa meũ ala yu kĩla mwalimũ ũnengiwe nĩmakathĩwa kana meĩthĩwa na kĩeleelo kĩnene kya kwĩkĩa lato kĩsomonĩ kya masukulu, na mũno mũno ala mekũya mĩsyĩnĩ, nĩkwĩthĩwa alimũ aingĩ meĩthĩwa na wendi wa kũsomethya masukulu ma kũya ndũanĩ kũisyaanĩwa na vau ĩtinanĩ, vala alimũ manang'ang'anĩaa masukulu ma mataoni aa manene nĩ kana kũkwata mautĩo ma nyũmba. Mwalimũ ũya wĩ vaa rural kana mwalimũ ũya wĩ vaaya mũsyĩ, o nake nũkũneed kũnengwa mbesa, wĩthĩe etha akomboete nyũmba nĩwekala vandũ vaseo, na etha ndakomboete nyũmba nĩwaka nyũmba. Na tisyoka tumye kĩvathũkany'o kya alimũ kwenda kũsemba town nĩ kana makanengawe mbesa sya housing. Twonany'e kana ona vaa village nĩ vandũ vangĩ, vuvu nĩ vandũ vangĩ va employment ya mwalimũ waĩle kwĩkala comfortably. Wĩthĩe mwalimũ ena choice wide ya kwasya atĩ, aithi kwenda ũthũkũma town, wĩthĩa no ngenda yake. Aisyoka nini ndekwasya, ndithi rural, nĩngũ lose housing. Kana nĩngũ lose house allowance. Na yu kwĩanana na mwĩi ũũ mũnene wa kĩnandũ wa KNUT, nĩ kana silikalĩ nĩyaĩle kũendeea na mwolooto wayo wa kũandĩka alimũ vala wenda alimũ mbee wa 40,000 ala matialĩte wathonĩ wa manifesto ya silikalĩ ya oyu ya Kenya Kwanza matanamba kũandĩkwa, manengwe ivalũa no kana kũtw'ĩĩka kwaĩlya na kũĩkĩĩthya kĩsomo kya oyu kya CBC nĩkyaendeea kwa ũlũngalu vyũ. Alimũ nĩmaĩle ũmanya kana ũsu tiw'o mwĩso wa mũtalatala wa kwĩw'ana. Already andũ mekũlya, na yu mũkambĩa ĩngĩ kwĩtya mbesa ingĩ ndĩ? Already tiambĩĩo ĩyo. Makaandĩka alimũ 40,000. At least yu wĩthĩa nĩmamba kwĩanĩsya ũndũ meyathanĩte. Lakini still, nĩtwĩtha tienda alimũ. Nginya tũkovikĩĩa vandũ wĩthĩe kĩla sukulu nĩyeetha na alimũ ala meanĩte, na ĩndĩ nũndũ wa kĩsomo kĩla kyũkie kya CBC kĩenda alimũ aingĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Benjamin Mwaka yĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũsyokethya twĩthĩwa tũiendeea na maũvoo makonetye kĩsomo. Ndũkathi vaasa. Ngoo yĩsaa kĩyenda, na vai kĩndũ kĩ mũyo ta mũndũ kwendwa nĩ mũndũ ũla ũmwendete. Na ĩndĩ Mũkamba wa tene aisye atĩĩ, kana maembe me kyondonĩ kĩmwe mailea ũkungusana. Na nũndũ ithyĩ twĩ andũ ma ũtukũ, yu vaa tũketha tũineenanĩsya maũndũ ma mũtĩa wa kĩtandanĩ, na tũimanya kyo nĩ kyaũ kĩla Adamu woonie vala ve Eve, nĩ kenda asya kana ko nĩ kombe. Na ĩndĩ tũisisya nĩ kyaũ wendo ũlikĩte kĩtoo. Yu kwatania nakwa Ann Kezia Mũtheu kana Star Mwene nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũnũ vaa Mũtongoi FM. Nĩ kuma kĩla wa kwambĩlĩlya nginya mũthenyanĩ wa Wakatano, nĩ mwendonĩ wa saa 4 sya wĩonĩ mbaka vaĩ saa imina kwĩlilika saa 7 sya ũtukũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũnũ vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo yĩ ya Mũkamba. Ona nekala myaka vakuvĩ 100 ta kalondu wa ngũkũ, kana ndingo wela ninye ndiko. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science, kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Komana na ndakĩtalĩ kĩla mũthenya wa kwambĩlĩĩlya matukũ 28 twĩ Kĩbwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 29 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, wa katatũ matukũ 30 twĩ Matiliku kwa Steve Kĩnguti, Kyambĩo Inn matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 31 twĩ Emali, kĩwanzanĩ kya bus, nduka namba 67 ĩtina wa Naekana booking office, wa katano wa ĩtukũ 1 mwei wa 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Stacyl Hotel, ũlikĩlonĩ wa Marikiti ngalĩko ya mboka, na wa thanthatũ matukũ 2 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Kanaani Hotel. Tũthoke maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩ na ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Tũisonga na mbee nĩ kana nayo silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyendeka kwongeleela ilovia ila itũmĩkaa kũnengane bursaries nthĩnĩ wa kaunti isu, kũĩkĩĩthya kana syana ila syumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe nĩsyavikĩĩa kũkwata ũtethyo ũũ nĩ kana kwaĩlya kĩsomo kyoo. Ũũ nĩ kwĩanana nake mũũngamĩi wa ngwatanĩo ya mbaĩ ya Akamba kauntinĩ sya kĩsũanĩ, Mũtukũ Isaac, kavindanĩ kala weethĩwa ainengane kana ainengane ilovia kwa asyai sya kũĩvĩa amanyĩw'a fees ngalĩkonĩ sya Changamwe. Livoti yumanĩtw'e nĩwe Angelina Musee. Isaac Malila, na ũla nĩ mũteti na patron nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Akamba kauntinĩ sya kĩsũanĩ, nĩwenda kaunti kwongela kĩnandũ kya bursaries nĩ kana kĩla mũmanyĩw'a umĩte mũsyĩ ũte na ũtonyi avikĩwe nĩ bursaries ii. Na kĩla ngũkũlya nĩ katika serikali ĩno yitũ ya county yongele mũgao wa education, nũndũ yu menengana mbesa nini, na menengana kũlingana ũla ũvikie tene. Mekĩta kwa ala ũndũ meka, kwa ale tĩthaa kĩndũ kĩta digital, online. Mwĩka applications ĩno online. Na mweka online, tisya kĩva nĩ syana sya 20,000, 50,000. Kĩla mũndũ ainengwa equally. Na ti kwamũkaa kwakya twendete ũmantha kĩw'ũ kya mũvuko, wendete ũmbasa bursary. Mũtongoi ũũ aneenea ngalĩko sya Changamwe kavindanĩ kala ekomanĩte na asyai kũnengane ilovia sya kũũngamĩa masomo kwĩ amanyĩw'a ngalĩko sya Changamwe, vala wenda ala mena ũtonyi mavikĩe kũkwatĩanĩa nake kũkwata mbau amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ĩtetonya nĩ kana mavikĩe kũkwata kĩsomo. Na nĩmethĩĩtwe ĩvinda yonthe mamũkaa saa 11 maendete kwĩtia bursary, na maikwataa bursary. Mathi kũya angĩ matenga ũkethĩa we wĩtawa wou, nue wou. Na ũtesa ũtasya tethĩa andũ aa maitũ nĩmekwaa kĩsomo. Na nũndũ naĩ manifesto yakwa ya kwasya atĩ, nalika kĩvĩlanĩ, mwana akaema kũsoma atekwenda. Lakini nũndũ ngwenda aĩle kũsoma. Na nũndũ nĩnelika kĩvĩlanĩ, na nake navoya Ngai, nake kĩla kĩnini nakyo, nakwa nambĩĩa ũtetheesya andũ eka, andũ aa namo. Nũkũkũlya ona andũ ala aisa, nũndũ nĩsĩ ve athwii aingĩ me kũũ, moke matũjoini, tũsomethye syana ii sitũ. Nũndũ aema ũsomethya syana isu, nosyo syambĩĩa ũtũkũna kũũ mĩtaanĩ. Nosyo syambĩĩa ũtũĩa. Nosyo ũkew'aa kana kekie na ũyambĩĩa kwasya syana nĩ nthũku, si nthũku, yaasomethw'a. Kavindanĩ kau, ndongoi sya kĩũteti kauntinĩ ĩĩ nĩsyatũlwa mũtĩ kwa kũlea kũmũtethya mwene nthĩ kwĩsĩla maũndũnĩ kĩvathũkany'o ta maũndũ ma kĩsomo. Mheshimiwa Malila, nĩtamũtũngĩa mũvea, na nethĩwe na moyo ũsu. Na ala angĩ namo mũũngamaa Changamwe kana mũkaa Changamwe kũsumbũa andũ, kwatw'ĩka kwĩ kura, nenyu mwatw'ĩka mwĩtonya ũtetheesya andũ kwa syĩndũ sya kĩsomo na syĩndũ ila ingĩ sya mowau. Ekai kwĩnosya thũmũi na mũndũ eya syĩndũ ila syake, maanga ma ng'anzũngi matiwe nĩ mũlu na malĩo nĩmo syana syoo. Twĩthĩiwe tũimantha syana ila itaathi sukulu na asyai ala avinyĩĩe mũno. Na asyoka asya nũkũsindũa mũladi ũngĩ wa kũnenga sukulu isu lĩu na kũmanthĩa andũ ala avinyĩĩe makwatwe kĩvalũa ũndũ matonya ũtetheka, nĩkwĩthĩwa nũkwenda ũtethya andũ na syana siisoma. O na wĩ o vo, asyai ngalĩko sya Changamwe nĩmalalamikie vanene kũvathwa kavindanĩ kala bursaries ii ikũnenganwe vaa kauntinĩ ya Mombasa, ũndũ ũla ũtumĩte syana syoo syĩkala mĩsyĩnĩ nĩ kũkosa ndĩvi ya sukulu. Na nilijaza bursary kwa women rep wetu kutoka mwezi wa 3, na nikienda pale nazungushwa, nazungushwa. Naona wamevaa dera, nasikia mtu amepewa 20,000. Hata leo nilikuwa huko. Lakini kuna mama mmoja anaitwa Masungwa ambaye ameniambia, "Mama, usilie," maana leo nilienda kwake. Akaniambia, "Zile bursary niliwapelekea kwa Malila, mtapewa kesho." Kwa hivyo hata vile nilisikia fununu kama ako hapa, nikaja mbio sana nikimbia. Maana nimejua kesho mtoto wangu ataenda shule, nitapata hizo 3,000. Maana nimeambiwa hata kufanya mtihani. Mtoto wangu amekaa nyumbani tamu nzima, haendi skuli. Nikaenda kwa Malila, akaniambia atanipatia bursary. Nimeenda kwa ofisi ya mwingine mheshimiwa, nimelala kutafuta bursary mpaka asubuhi, sikupata bursary. Kuna wamama ambao katika eneo la Changamwe wanafanya kazi ambazo hazina mapato, kama viazi karai tuseme. Utakuta mwanamke ametembea kutoka hapa, amevuka Changamwe, anaenda Majengo kuchukua viazi. Akirudi nyumbani, muda umeisha, na yule mama ako na watoto. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Twĩ nthĩnĩ wa maũvoo makonetye kĩsomo nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a maendee na ũsyokethya masukulu kwa taamu wa mũthya mwaka ũũ, asyai nĩmendekaa kũmbany'a amanyĩw'a nesa na kũĩkĩĩthya nĩmekala masukulu ĩvindanĩ yonthe, na mũno ala meteele mũtiani wa mũthya wa mwaka. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ ũtongoi wa amũika wa kaunti, kana wa amũika kuma ĩkundinĩ ya Kenya Youth Organization kauntinĩ ya Kitui, vala maineenaa na aandĩki ma maũvoo makũlya alimũ kwilĩla mĩtalatala mĩseo vamwe na asyai kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmekalaa masukulu. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Talo. Ĩtina wa masukulu kũvingũa kwa tamu wa mũthya wa mwaka ũũ kwĩanana na kalenda ka kĩsomo, asyai nĩmakũlw'a kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmasyokethya masukulunĩ mate kũleela, no kana kũminũkĩlya tamu ũũ na kũĩkĩĩthya kana ala ma kĩlasi kya nyanya na form 4 meteelete mũtiani woo nĩmeeka nesa. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ atongoi ma ikundi ya amũika ya Kenya Youth Organization, vala menda asyai kũmbany'a amanyĩw'a nesa ĩvindanĩ ĩĩ masyokethetye masukulu. Twoosa mwanya ũũ tũkũlye asyai maitũ nĩ kana maĩthĩe nĩ me-ensure syana nĩsyasyoka masukulu ĩvinda ĩsu movingũa na masyĩkĩe shopping nĩ kana methĩe mena mũukwi mũseo ĩla me vaa sukulunĩ. Ĩngĩ nĩtũkũlya alimũ, na especially ma principal na ma head teacher, nĩtwĩsĩ kwĩna maũmũ metĩkĩlyo syana syũke mĩsyĩ ikavika o sukulu ilũngĩtw'e nĩ kana isome, namo asyai ĩla mekũa mĩsyĩnĩ namo maendeea na kwĩthĩa namo mendee na ũmantha school fee nĩ kana namo syana sya alimũ mametĩkĩlye masukulunĩ, namo methĩe nĩmanengana school fee yasyokethya. Nĩmenda namo alimũ kavindanĩ kaa amanyĩw'a maendee na kũlivoti masukulunĩ ala mate na fees na meteelete mũtiani woo wa mũthya kũnengwa ĩvinda kwĩyũmbanĩsya mũtiani ũsu, ĩndĩ mathingĩlĩla vata wa kwĩthĩa na mĩtalatala katĩ wa ũtongoi wa sukulu na asyai ĩũlũ wa ũndũ fees ũsu wa amanyĩw'a ũkũĩvwa. Ila syĩ class kya nyanya na syĩ form 4, ila sikwĩthĩa syĩka mũtiani woo wa mũthya wa mwaka ũũ, nĩtwamakũlya mekĩe vitii nĩ kana methĩe na matokeo maseo na kwaĩlya ũnĩ woo. Ĩngĩ nĩtũũmatavya ithyĩ ta Kenya Youth Organization, syana ila ikĩthĩa syĩka nesa sya class 8 na sya form 4, nĩtũkwĩthĩa na mĩthĩnzĩo ĩla tũũmanenga after mũtiani wamina kũthela na mosũngĩo kũtangaswa. Ĩngĩ namo mateleva na athũkũmi ma ũkui nĩmendeka kwĩthĩa me metho ĩvindanĩ ĩĩ meũkua amanyĩw'a ala masyokethetye masukulu kwa kũmasũvĩa na kũĩkĩĩthya nĩmavika masukulu o nesa. Ĩvinda ya syana syokete sukulu, wĩthĩe nĩmashughulikia syana syoo, nĩma make sure syana nĩsyavika sukulu nesa, kũla kwa kũikwĩa company mpaka sukulu. Na ĩngĩ njikũlya ndeleva, wĩthĩe nĩmatwaa syana sitũ, matwaa ngalĩ nesa, kũikethwe na rush nene ĩla meũsembya ngalĩ mũno, nũndũ nĩ kenda masũvĩe thayũ wa syana sitũ ila syĩsyokete sukulu. Namo amanyĩw'a ala makũlika imanyĩsyo nene nĩmakũlw'a ĩvindanĩ ĩĩ silikalĩ ĩnenganie ũthasyo kana mĩvothi ya HELB kwa amanyĩw'a kũlika imanyĩsyo nene, kwosa ĩvuso yĩĩ na kũlika imanyĩsyonĩ isu kũkwata masomo. Kĩngĩ nĩngwosa mwanya ũno nĩtũngĩe silikalĩ mũvea mũnene nũndũ wa ĩvuso ĩla manoosie, manasũvĩa asyai maitũ, mananengane mwanya wa HELB, na nasya syana syonthe ala mokete new students ala mendete register for admissions ya campus, manasya manengwe registration free. Kwoou nĩngwosa mwanya no nĩtavye asyai na ndimathuthya ũla mũsyai w'onthe wĩna kana ke mũsyĩ kendete join campus, ndakaĩkalye kana kake mũsyĩ, atwae sukulu, nũndũ silikalĩ nĩumisye mwanya syana sitwae campus syasome. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisyokethya kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana namo ene nthĩ ala matũmĩaa kĩw'ũ kya mũtaũ wa Yatta nĩmasyenda kambuni ila syĩthĩĩtwe iilekeleelya kĩko mũtaũnĩ ũyũ kwĩvetangana na syĩko ithi na ila syothotheete kĩko kĩngĩ kĩw'ũnĩ kĩĩ na kĩtonya kwĩtha no mũisyo mũnene kwĩ ũima wa mwĩĩ woo. O ĩngĩ, ene nthĩ aya nĩmeweta kana kĩw'ũ kya mũtaũ ũyũ yu ta kĩendee na kũoleka nĩ kwĩthĩwa kĩteũvikĩa nthĩnĩ wa isio imwe. Livoti yake Ben Mũsaũ. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aya na ala matũmĩaa kĩw'ũ kya mũtaũ wa Yatta meweta kwa ĩvinda kĩw'ũ kĩĩ ta kĩthĩĩtwe kĩithokoana, ũndũ ũla meweta makambuni ala me ngalĩko sya ĩũlũ na mũno mũno mũsyĩnĩ wa Thĩka tamo methĩĩtwe mailekeleelya kĩko mũtaũnĩ ũyũ. Kĩĩ kĩthaa kyumĩte Thĩka, na Thĩka, ũndũ wĩsĩ ũsĩ wa Thĩka wĩthaa na kĩko. Kĩla twaĩlĩte asya, ĩũlũ yĩĩ ya Thĩka na kambuni ĩngĩ yĩ vaa ya Malaa, ndawa ila syonthe mavuva, itũsũwa mekasya vaa kĩw'ũnĩ. Kĩla twaĩlĩte asya, yu andũ moka ũsu yu, maete ũsisya syĩndũ isu makombanĩsya vandũ vamwe, maketa kũte kwĩkasya vaa mũtaũnĩ, nũndũ syeekĩwa mũtaũnĩ, kĩthaa kĩ kĩthũku. Kambuni isu sya kĩlikali sikekĩe ĩko vaa kĩw'ũnĩ kĩĩ, nũndũ kĩw'ũ kĩũnyuwa nĩkyo kĩũtũmĩwa nĩ andũ aingĩ mũno. Nũndũ timanyaa ũndũ ĩũlũ yĩĩ ũndũ kũilye, kĩw'ũ kyaĩlĩte ĩkala kĩ kĩtheu kĩ na kĩisũvĩwa. O ĩngĩ, ene nthĩ aya meweta kĩw'ũ kĩĩ ta kĩthĩĩtwe kĩ kĩnini na kwĩtha kĩteũvikĩa andũ amwe ũndũ vaĩlĩte. Andũ ala methĩĩtwe maitũminĩa kĩw'ũ na andũ ma Flower City na andũ ma ĩũlũ nĩmo methĩawa na mathĩna mũno. Kĩngĩ, thĩna ũngĩ NYS nĩmambulokea kĩw'ũ kĩĩ o na kĩ kingĩ mĩveleki yoo yĩmbwaa yĩ ĩũlũ. Nĩmaĩlĩte mbua mayĩkĩa mĩveleki yoo nthĩ, nĩ kenda ĩvote na ũkusya kĩw'ũ meka ĩkalĩ. Meka ũtuĩka kĩw'ũ kĩkaĩthĩa kũu kwitũ kĩivika. Kĩw'ũ kĩĩ ona kĩivikaa Matuu na kyaĩlĩte mbwa kĩivikaa Matuu keka ti mathĩna asu. Namba two, andũ aingĩ ona mavingũĩa kĩw'ũ, mamina nakyo ona maikothaa ũvinga, maĩlĩte ũsyaĩwa amwe mavite kĩw'ũ. Nũndũ kĩw'ũ kĩĩ kĩ andũ ala maandĩkĩiwe mekalaa mathiũũkĩte kũu na motorbike, masyaĩtye ũndũ kĩũtũmĩka. Ene nthĩ aya yu nĩmendekethya ta vaĩlĩte kwĩtha na mawalany'o ma kũĩkĩĩthya kĩw'ũ kĩĩ kĩinathokoana nĩkwĩtha kĩtũmĩawa nĩ ene nthĩ aingĩ. Kĩw'ũ kĩĩ kya mũtaũ, kĩndũ kya mbee, ĩla mbua yaua, ve cut-offs syenzawa kũũ ũtee wa mũtaũ, na mayaaĩnza. Kũla menzie, menzie naĩ. Weethĩa kĩw'ũ kĩla kya kũu ithekanĩ kyũka kũu mũtaũnĩ. Weethĩa ĩvinda ya mbua, kĩw'ũ kĩĩ kĩthaa ĩko kingĩ mũno. Ĩĩ, ila twaĩle asya vaa cut-offnĩ, maloka makatũtemea, ũkethĩa kĩw'ũ kya kĩthekanĩ kĩũkũlika mũtaũnĩ. Wĩto wakwa kwa silikalĩ, nĩmatũtetheesye maneene na andũ asu wĩsaĩthĩa nĩmaseti mĩveleki yoo nesa, wĩsaĩthĩa mayũtw'ĩĩka kĩw'ũ, nĩ kenda kĩvote ũvika kũu kwitũ. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee nĩ kana nayo myei kauta ĩtina wa mũnini wa President Rigathi Gachagua kũkomana na amemba ma mbunge ya kaunti ya Kiambu na kũmũtangĩĩa ngavana wa kaunti ĩno Kimani Wamatangi, ĩtina wa amwe ma ma MCA kũvanga kũmũng'uthũla kuma ũtongoinĩ. Yu ngavana ũũ kyũma kyake kĩ mwakinĩ ĩtina wa nguthu ĩmwe ya ma MCA kũtĩsya kũmũvetanga ovisinĩ. Amemba aa memũtũla mũtĩ Wamatangi kwa kũtũmĩa ovisi naĩ, kwĩthĩwa ate na ũmanyi wa mwĩanu wa kũtongoesya kaunti ĩno vamwe na kũthũkũma ate na ngwatanĩo na ma MCA katĩ wa maũndũ angĩ kauta. In total, we had 4.88 billion for development, and as at April, we had consumed only 400 million, comprising of 8.2%. As we await the report from the Control of Budget on the financial year absorption rates, the situation in the county shows a dire need of re-evaluation. Across all the departments, the development is actually below par. The figures on the development absorption points to a lot of failures across all the departments. Failing to spend on the development means Kiambu residents did not get the much needed services. Residents can attest to this. And the Auditor General to collaborate and do a forensic audit of all the procured projects and program in this county of Kiambu. I.e., or for example, there is a chicks. They are distributing chicks. A chick is going for 100 shillings in Karo in Naivasha, but in papers it is going for 1,000 shillings. Governor has a problem with decision making. Our county chief officers have not been in place since we were elected. The advert was done last year in October. The shortlisting was done, and up to now, the members who are shortlisted have not been appointed. On the issue of county executive committee members, and those are the ones we call CECs, the CEC roads resigned, was not able to work with the governor. He resigned and went home. The CEC education resigned and went home. The person who is acting, the CEC roads, used to be there during Waititu's time. This assembly has not vetted that person. Of roads is very dire in our county. And the governor doesn't have a CEC who is competent. Nayo nzama ya mbunge nene ĩla ĩthĩnĩkĩaa mũvĩa wa ũiiti nĩyakũlya silikalĩ ĩvinge nzĩa syonthe ila syĩthĩĩtwe vo kũete ndawa sya kũmila vaa nthĩ ya Kenya. Maneenie kĩĩ ĩtina wa kũkomana na amwe ma ala methĩĩtwe maitũmĩa ndawa ii kĩsionĩ kya Miritini, ala mekũelesya kana amũika aingĩ nĩmaendee na kwaĩa ũtũmĩinĩ wa ndawa sya kũmila. So they are working on it. We just want Na sisi pia ni wazazi. Unazaa mtoto, kesho unamkuta huko. Na hakuna mzazi anazaanga mtoto akitaka. As government and as members of parliament, we will support this program, we will support this facility and make sure they get the necessary resources What we have asked them is to do a good light up, because not everybody will be able to come to Miritini from across the country. So we want this facility trickled down maybe to counties or first to regions, then we can move back down to counties, because this problem is cuts across the country. It's not only in Mombasa. That in the fight against drugs use, in facilitating or making the judicial system, the court system work faster on areas of drugs because of analysis, that the government chemist has its time in this country, it's ripe for the government chemist to be devolved, even if it's first to regions and later into every county, to help us in presenting the analysis and evidence that is even required in cases that are involving drug use. Injecting drug practices is one of the key contributing factor of HIV in Kenya, especially among men and boys. We know the prevalence is about 18.7% for people who inject drugs on HIV, and that is quite high as compared to the other general population. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ kuma ngalĩkonĩ itũ tũkwendea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩla. Nyie nĩtawa Masikita Kaũla, ũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko Teresia Mwende.